Hello guys, nanglitum nangkepo ateng pensi neli ako video vanthulo, si non nangpaklang ponpo, nanglangdun iknon. Nanglitum nangketoi akam ke neli sonlo, Facebook page kosonsi khulilo pu dei. Lasi, laso video si neli nangpaklang ponpo, nanglangdunnon, kecheng pen kejutsi an nanglangdunpo pusi nening nangchethelo, lapen nanglangdunvek nangpo. Nanglangdunde pulote nanglitum adharuva pulote thekthedetpo, lasi kecheng pen kejutsi an lang pulote bujipo lapen thekponpo. Lapen nangtum thekvekji. Si nanglangdunnon, neli nangpaklang ponpo video, to chengponlonang. Nanglitum Facebook pute Facebook along, Facebook pute Facebook si use pute Facebook along sitame chok. Neli Facebook Lite si use, neli Facebook Lite alongsi berpo. To ante dak berponlonang. La neli Facebook lo mati dei, Facebook pen te pen ke la angsongsi theklong mati dei, angsongsi tinta sin hedi, tinta sin do mati. Dak ber nangpo, dei berpo. Anke do, vangchot pen la left, right side la page pu do theklong mati, la page pu. La page along hedi, la page alongsi ber nangpo. La page along ber pulote nanglitum theklong ponpo, la interface hedi koson ma, neli first pen neli kebonai tang do page, Jurita Heroines Arena do, Mobile Legends do, Jurita Ingtipi Vlogs pu do, Karbi Lam Arjan pu do, neli sarita page kebonai tang do. Si nanglitum non akimi kebonaiji pulote neli akimi video arjan si nangpaklang ponpo lapen nangthan ponpo, si nanglangdunnon. Kosonsi akimi kebonai ma lapen konatsi kebonai nangji ma neli nangthan ponpo, lasi nangthanlo mati, kecheng pen kejutsi an langnon, langte thekpo. Si nanglangdunnon. La angsong theklong mati dei, angsong he create pu along hedi. Dak ber nangpo, la plus sign do mati dei, first si plus sign along ber nangpo, plus sign along ber pen ke interface nangpo, gap, la bersi he, bersi la gap start pu along hedi. Dak ber nangpo, la gap start pu along berlote nanglitum adjust tame theklong ponpo. Dak ber nangpo, non neli berpo. Oh, anke jo. What do you want to name this page? Mane page amen kosonlo bi, nanglitum nangning hang pen binon lake page amen. Neli ke page, nanglitum aphan video nangpaklang ponji ajoksi neli page ako bonai thudetpo non ekta, page amen neli biponpo. Karbipi Vlogs pu neli nonko biponpo hedi. Si nanglangdunnon Karbipi Vlogs, anke la dak ber tanglo pulote, choklimlo pulote, amen kebi choklimlo pulote dak bersi la okay along berpo la. Anke la next along berpo, pitong cheklang ne, nanglangdunnon. Next along cheklanglo jo, or category best describe the page that you want to create. Mane din page along nangli kopima nangning kehang. Mane kopilo talent do lason he, personal blogs, product, service, tho lahai sope research, just for fun, musical band, tho women's shop, e-commerce, workshops do, baby goods do, children's good do, not a business do, butchers shops do. Si nanglitum kopima biji lake nangli la page along nangli pi a-video arjan si paklang ponji ma, mate kopisi nangning hang ma, laso apine si bipon nangpo. Neli ke funny video pusi pudam he, funny video bi aphan pulote la just fun, lasi biponpo. Si ako la next ber nangpo, next along ber pen ako pitone cheklang lang, langponbom ma, theklong ponpo. Do you have a website for Karbipi Vlogs? Mane Karbipi Vlogs website aphan pine do ma, pudal hedi. Si neli thangta ave, si thangta ave pute la skip mari nangpo, skip mari det pen ke ako next jo, next pen ke la add, la add along hedi, nangli photo bi nangpo page along, photo biji hedi, lake cover pics lo, lake son lo, lake profile lo, profile nang kopima biji nangning hanglo he, neli photo hai sitame bibedet non mate nangpaklang nangpo. Paklang nangpo te neli nangpaklang ponpo jo, dak ber nangpo, ke la upload a photo pu along hedi. Ajat sitame dak ber pon nangpo. Jo, neli non ko la ber ponpo. Anke la done along dun nangpo. Anke la processing lo bomlo mati dei. Dak cheklangpo. Si lapulo yo. Thanglo mati. Anke ako jongsi profile bi te dak profile along bi nangpo, ako upload a photo along bi nangpo, lapu cholo. Si neli ako done mardetpo, neli example nangpaklang pon cholo he. Choklo ke yo. Anke chokvelo. Kekhorelo, new lo yo. Nanglitum yo. Lake Karbipi Vlogs pulo thanglo mati. New account lo lake page. New account, page lo. Si nanglitum neli video langmesen mate, langmesen pulote like pinon mate share non he. Ko-an ma share share nangpo. Lapen pine keningje chokche lele pusitame nanglitum nangpakeng ponnon mate nangthan ponnon. Lapen a video along pine kechokche dokok pulote nanglitum sitame nangthan pare pon melo mate comments along nangpi pon pen, nangthan pon melo. Lapen ako pine arji do pulote comments along pinon, neli ako nanglitum aphan video vanji aphansi nangbor-i pi ponpo lapen bor-ipo, la-an sose bor-i ponpo neli video vanji aphan, mesen mesen a video vanji aphan. Si to a video le la-an pen ington pon koklo na.